كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха тахана 31-гӀа хьадис ду вай, иза 40 хьадисах, берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: Анас бин Малика боху: أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ألعب مع الغلمان. Элча веара суна тӀе, со берашца ловзуш а волуш. قال, цо элира, Анаса: فسلم علينا. Цо тхоьга салам делира. السلام عليكم, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашка салам делира. فبعثني إلى حاجة. ТӀаккха со шен цхьана гӀуллакхе вахийтира цо. فأبطأت على أمي. ТӀаккха нана йолчу, сайн нана йолчу дӀаваха хьевелира со. فلما جئت قالت, со хьевелла схьакхаьччи, цо элира: ما حبسك؟ Мича хӀумано сацийра хьо, хӀунда хьевелла хьо? قلت, ас элира: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана гӀуллакхе вахийтина вара со. قالت: ما حاجته؟ И хӀун гӀуллакх дара? элира цу нанас. قلت, ас элира: إنها سر. Иза къайле ю. قالت, цу нанас элира: لا تحدثن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا. Элчан къайле цхьаьнгге йиццане ма йийцалахь. قال أنس, Анаса боху: والله لو حدثت به أحدا لحدثتك يا ثابت. Валлахи, боху Анаса, ас цхьаьнгге и дуьйцуш делахьара, хьоьга дуьйцур ма дара, хӀай Сабит, хӀара хьадис дийцинчуьнга, боху цо. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай, иза наха, дукха болчу наха дӀатесна долу суннат ду иза, иза берашка салам далар. Элчан суннат ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кегий берашка салам далар. Мила ву тахана и суннат лелош верг? Мила ву тахана Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дендеш верг? ТӀаккха и салам далар кеп муха хилла те аьлчи, кхечу риваятехь билгалдаьккхина, Элчано элира аьлла берашка: السلام عليكم يا صبيان, аьлла. Эй, бераш, ассаламу Ӏалайкум, аьлла, иштта салам делира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Салама бин Вардана боху: суна гира Анас бин Малик нахе куьйгаш луш. ХӀинца Элчано, Ӏалайхи, шега салам делла, Элчано дӀа а вахийтина и къайле, Элчано шен, Ӏалайхиссалату вассалам, и къайле йийцина волу жима кӀант ву-кх иза, цу хенахь жима велла, хӀинца воккха сахьаби ву. И сахьаби гира шена, боху, нахе саламаш луш, куьйга луш. Цо хаьттира соьга: хьо мила ву, аьлла. Ас элира: иштта Бану Лайс бохуш долу церан хьалхавитинарг ву ша. Цул тӀаьхьа цо кхузза куьг хьаькхира сан коьртах. Цо элира: بارك الله فيك, аьлла. ХӀокхо гойту вайна бере куьг далар иза суннат хилар. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бераш ловзуш долуш, цаьрга салам дала мегаш хилар, иза шариӀат хилар а, иза сецца хилар а. Иштта берашка, берашна Ӏамо деза цара салам дала баккхийчаьрга. Абу ХӀурайрас боху, Элчано элира аьлла: يسلم الصغير على الكبير, жимачо воккхачуьнга салам лур ду. ХӀара хьадис Бухарис дийцина ду. باب يسلم الصغير على الكبير аьлла раздел кӀелахь. Жимачо воккхачуьнга салам далар хьокъехь аьлла, цул тӀаьхьа хӀара Элчан хьадис хьадалийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аса хьан нах хуьлу-кх, хьо воккха хилла, бохуш салам делча. Ай, Ӏовдаллал дукха. Шен чаккхене кхаьчча нахе шаьш хӀун дуьйцу ца хаьа. Салам делча воккха хила везаш ву. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, и оццул хаза долуш долу доӀа и шена дичи, хьо воккха хилла бохуш, кхин шега салам ма лолахь бохуш хӀуманаш дуьйцуш стаг хуьлу-кх. Бакъду, хьакъ ма вацара хьо салам хьайга дала. Иштта кхетам болуш волу салам дала хьакъ вацара хьо, бакъдерг дийца деза. Но делахь цхьаболчара ло-кх салам иштта болчу нахе. ТӀаккха И салам шена, и луш долу салам, цуьнан маьӀна хаахьара, цо хӀора берана Ӏамор дара шега и салам дала. Къаьстина жимачу беран доӀе жоп дала тӀех герга ма ду. И салам-м вай цхьа просто дӀа а волуш дешнаш ма дац уьш. Шен кӀоргера маьӀна а долуш. И олучу хенахь стаг ойла а еш, алахь, йоккха ял йолуш хӀума ма ду иза. Ял ю цунах, ахь «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлча. Ахь «Де дика дойла» аьлча, хуьлуш ял яц хьуна. Ткъа мел хӀо суннатан бӀостанехьа дерг ду ахь лелош. Ахь кхузахь «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлча, хуьлуш ял ю хьуна. ТӀаккха доӀа а ду хьуна деш. АллахӀера маршо хуьлийла хьуна боху. «Ассаламу Ӏалайкум». Деккъа вай цу тӀехь сецчи, хӀун бохург ду техьа и маршо? Вай маьрша диссар къиношах. Вай маьрша диссар жоьжахате дахарх. Вай маьрша диссар вай доьзалехь. Вай маьрша диссар вай галдаларх. И шайолу маршо ю-кх вайна йоьхуш ерг. Тхан хьанна ца лаьа къиношах кӀелхьарвала, хьанна ца лаьа жоьжахатех кӀелхьарвала. Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза жимачу воккхачуьнга салам далар ду. Наггахь воккхачо жимачуьнга салам далар ду, и бераш ловзуш долчу элча тӀехволучу хенахь цо ма-даллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа хаза масала элчангахь ду вайн. Ткъа кхидӀа дуьйцуш дерг, наха дуьйцуш дерг, кога буха а диллина, цу тӀе ког биллина, хьашал бай кхин цхьа а чот йолуш хӀума дац. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ: «سمعنا وأطعنا». Хаза а хезна вайна, муьтӀахь а хир ду вай. КхидӀа хеташ дерг, вай нохчашна юкъахь и хьенан динарг, минан динарг, хӀан-хӀа. ХӀара дин нохчашна а ду, Ӏарбошна а ду, гӀалгӀашна а ду, гӀазкхашна а, массарна а ду хӀара дин. Хьайна хӀара дин ца дезий? ТӀаккха хӀара дин галдаккха ма гӀерта. ХӀара иштта ду, вуьшта ду бохуш. Цундела салам жимачу воккхачуьнга далар ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يسلم الصغير على الكبير». Жимачо воккхачуьнга салам лур ду. «والمار على القاعد». ТӀехволуш гӀаш воьдуш волчо хиъна Ӏачуьнга салам лур ду. «والقليل على الكثير». КӀезгачара дукха болчаьрга салам лур ду. Масалан, тоба ю тӀехйолуш, я лаьтташ. Эцу жима тобано йоккха тобанга салам лур ду. Иштта бера цунна Ӏамо деза цу салам даларан гӀиллакхаш. Иштта пурба даккхаран гӀиллакхаш Ӏамо деза цу беран. Чуволучу хенахь пурба даккхар. Муьлххачу хенахь а чу ца валар. Буьйсанна, масалан, хьо дӀавуьжуш волу чоьтан да я нана, цу чу ца лелхар, неӀ тоьхний бен. И хенаш билгалъяьхна, Ӏуьйра ламаз далале хьалха, делкъа ламазан, масалан, нах шайн дӀабуьйш ца доӀа хан ю-кх иза. Пхьуьйра ламазал тӀаьхьа. Эцу хенахь бераш пурба доккхуш Ӏамо деза, неӀ чу долчу хенахь чоьтан. Хьо, масалан, хьайн тӀера хӀума я дӀа а яьккхина, я дӀа а яьккхина, хьо йижина йолуш, я вуьжина волуш, бер тӀе ца кхачийтархьама. Я хӀусамда, хӀусамнана шаьш дисина долуш, неӀ хьайиллина чу ца далийтархьама. НеӀ тоха Ӏамо деза, тӀаккха пурба даккха Ӏамо деза бер. Иза АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна. Нур сурат тӀехь хьахийна ду иза. Ӏамир бин ӀабдуллахӀ бин Зубайрас боху: «حدثتني ريحانة», Райхьанас дийцира соьга, «أن أهلها أرسلوها إلى عمر رضي الله عنه». Цуьнан охӀлано иза яхийтира Ӏумар волче. «فدخلت عليه بغير إذن». Иза чоьхьа елира пурба а ца доккхуш. Жима йоӀ хилла цхьана гӀуллакхана, Ӏумар волче яхийтира. «فعلمها», Ӏумарс Ӏамийра цунна, «فقال لها», цуьнга элира: «اخرجي», ара яла, «فسلمي», салам ло. Ара а ялий, арахь салам ло, «السلام عليكم», олий. «فإذا رد عليك», нагахь хьайн саламан дуьхьал жоп ло-кх чуьра дӀа, «وعليكم السلام», аьлла, «فاستأذني», тӀаккха пурба даккха. Чоьхьа вала мегар дарий, чоьхьа яла мегар дарий, алий. Зайд бин Асламас боху: «Сан дас ӀабдуллахӀ бин Ӏумар волча вахийтира ша. Ас элира: „Чоьхьа вала мегий?“ Цунна сан аз девзира, цо элира: „ХӀаъ, хӀай жима кӀант“. Иштта ма ала, элира цо. إذا أتيت إلى قوم فقل, хьо цхьа нахе вахча, ахьа ала: «السلام عليكم», ала хьалха. فإن ردوا عليك, хьуна нагахь санна жоп лохь, «وعليكم السلام» аьлла, чуьра хьан жоп лохь, тӀаккха ала, чоьхьа вала мегий аьлла. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, бераш ловзучу хенахь, и бераш вовшах ловзар, тӀаккха и ловзуш уьш дитар, иза суннат хилар. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай, берашца гӀо лаха мегаш хилар шена цхьа хьашт долчу хӀумангахь. Масалан, лулара бераш санна, цхьацца хӀума де аьлла, цхьанхьа вахийтар, цхьа хала доцуш долу, цу беран хала доцуш долу хӀуманна. ТӀаккха я цу беран цхьа кхерам болуш долчу хӀуманна а доцуш. Масалан, цхьа хьая вахийтар, лулахь цхьа чохь вуй хьажа вахийтар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас ма вахийтара шен цхьа къайле хьуш. ТӀаккха нагахь санна бер, масалан, стаг дахийтича цхьанхьа, гӀайра метта хӀоттаза долу бер дахийтича, шен цхьа хьашт кхочуш дан. Масалан, цхьа эца вахийти цо. Я цхьа хӀума йохка вахийти цо иза, шен хӀума. И бер цигахь дели иза, я цхьа хӀума хили цунна. ТӀаккха эцу беранна и цунна хилларг такха дезаш верг мила ву аьлча, цунна жоп, нагахь санна, и бер шен цхьана гӀуллакхана цуьнца гӀо а лехна цо, дахийтина делахь иза. Цунна доьзалера пурба а ца доккхуш, я уьш реза хилар а ца доьхуш, тӀаккха и беран цхьаъ хилла хӀума делахь, я цунна, масалан, цхьа меже хӀума талха, цхьа кагъелла цхьа хӀума хилахь, тӀаккха и вахийтинчо цо цунах жоп луш ду боху. Ибн Мунзирс боху: أجمع كل من نحفظ عنه من أهل العلم. Вай Ӏилма шаьш Ӏамийна болуш, цаьргара вай Ӏамийна болуш наха массаьргара а вайна хууш ду церан барт хилла хилар, على أن من حمل صبيا لم يبلغ أو مملوكا بغير إذن مواليه على دابة فتلف أنه ضامن. Цхьана стага, масалан, хьаэцна жима бер, шеца, масалан, цо даьхьа цхьанхьа, я лай шен элера пурба а доцуш, эцу цхьана хӀуманна тӀехаий цо, масалан, говрана тӀехаийна, цул тӀаьхьа вели иза, я, масалан, цхьа хӀума кагъели цунна чу вежна, أنه ضامن, и бер схьаэцна верг, я и лай схьаэцна верг, иза жоьпе ву боху. Иза жоьпе ву боху. Цундела иштта долу хӀуманашкахьа, цхьанхьа эца, йохка, вахийтар, я цхьа важный долу хӀуманашкахьа, ша бер цхьанхьа дахийтале хьалха, эцу доьзалера пурба даккха деза. Иштта вахийта мегар дарий шу кӀант хӀокху метте? Имам Маликс боху: Ӏелим наха шайна тӀехь болуш долу хӀума ду хьуна боху. Нагахь санна стаг бераца гӀо а лаьцна, я лайца гӀо а лаьцна цхьа шен гӀуллакх, цхьа бала, цхьа мелла а, цхьа важный долчу хӀумангахь, цаьршинна цхьаъ хилахь, и цунна жоьпалле верг, цаьрга де, цхьа хӀума де аьлларг ву. Нагахь санна иза пурба а доцуш, церан доьзалера пурба а доцуш хилахь. Стаг, масалан, жимачу бере, лай доцуш долу, маьрша долчу жимачу бере аьлча, гӀу чу восса, гӀу чу. Я, масалан, дитта тӀе лакхахь хьалавала аьлла. И бер деликх, я цхьа хӀума кагъеликх цунна. Цуьнга и гӀу чу восса, дитта тӀе хьалавала, цхьаъ хьаяккха аьлла волу, цуьнга омар динарг, иза ву жоьпалле боху. Амма цунна доьзалера пурба а даьккхина, цара мага а дина, цул тӀаьхьа цхьа хӀума цига хилахь, тӀаккха хӀума а дац. ТӀаккха и вац жоьпалле верг. Иштта хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай берашна хаза гӀиллакхаш Ӏамадар, хастаме долу гӀиллакхаш Ӏамадар. Цундела шариӀато вай гӀиллакхаш Ӏамадар берашна кегий долуш дуьйниг тӀекхойкхуш хӀума ду иза. Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, долуш ду-кх и гӀиллакхаш. Иза берашна Ӏамо. Аманат. шайга дина долу хӀума кхочушдар, шайга дина долу аманат, шайга дина долу тоьшалла и лардар, къайле ларъяр, йина чӀагӀо кхочушъяр, къамелехь бакълер, и гӀиллакхаш Элчано, Ӏалайхиссалам, сахьабашна Ӏамош хилла. Анаса шен нанас дийца аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша жима волушехь, Элчанна, Ӏалайхиссалам, къайле дӀа ца йийцина цо. Тахана вай цхьадолу хӀума хьа а лоций, бере салам ца долуьйту вай, масалан, хьо воккха хилла бохуш. ТӀаккха цхьа уггар цхьа простой хӀуманаш Ӏама а дой, цхьа ца дичи а кхин баш новкъарло йоцуш долу хӀума. Уьш гӀиллакх ду ас Ӏамош бохуш дела стаг. Бакъ долуш долу гӀиллакх. Кхин воккха хилчи, и гӀиллакх шега дацахь, нахана юккъахь шен цхьа а ларам боцуш хир ву иза. И гӀиллакхаш жима волуш дуьйна Ӏамош берш кӀезиг хуьлу. Къайле ларъяр, къамелехь бакълер, шен цхьа хӀума тоьшалле цунна дича и лардар. И хӀуманаш Ӏамош берш кӀезиг хуьлу шайн берашна. И Ӏамош берш кӀезиг муха ца хуьлу, и лелош берш кӀезиг хилча. Дай бу бохуш берш, шаьш а уьш лелош берш кӀезиг хилча. Цара муха Ӏамор ду шайн берашна? Цундела бусулба стага Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа вогӀуш верг къамелехь бакълуьйш хила везаш ву. Ша йина йолу чӀагӀо ларъеш хила везаш ву. Ямарта хила везаш вац нахана. ТӀаккха къайле шега цхьамма цхьа дийча, и къайле ларъеш хила везаш ву. Иштта шен берашна дӀа Ӏамо дезаш ду, жима волуш дуьйниг дӀа царна Ӏамо дезаш ду иза. Вай берашна кегий долуш дуьйниг царна харцдерг дийца а, Ӏехо а Ӏамадо вай. Бере ловзуш санна, хьан вола ас цхьа хӀума ло хьуна бохуш, хьан веача цунна хӀума ла а ца луш. Ӏабдулла бин Ӏамирс баха, шен нанас хьакхайкхира ша. Элча а вара тхов долччохь тхан хӀусамехь хиъна Ӏаш. Тхоьгахь вара иза. Цо элира, хьан вола хӀокху аьлла, ша цхьа хӀума ло хьуна аьлла, хьакхайкхира ша. Элчано элира, хӀун яла лууш ю хьо цунна аьлла. Цо элира, ша цунна хурма яла лууш ю-кх аьлла, цунна нанас. Элчано элира: «أما إنك لو لم تعطيه شيئا كتبت عليك كذبة». Амма ахь цунна хӀумма а ца еллехьара, хьан вола ас цхьа хӀума ло хьуна аьлла, хьа а кхайкхина, хӀумма а ца еллехьара, хьуна тӀе ахь харцдерг дийцича санна дӀаязйийр яра хьуна аьлла. Ӏикрима бин Халидо баха, Ӏумари цхьаъ волу кӀант чу веара иза, шен маьрша нисйина, хаза духар тӀе а доьхна. Ӏумарс хьа а эцна, тоьхна вахьа велхийра иза. Хьафсас элира: «Кхин хӀума дина ма дацара цуьнга, хӀунда дина ахь цунна, хӀунда тоьхна ахь цунна?» аьлча. Ӏумаро элира: «رأيته قد أعجبته نفسه». Ша шех тамаш беш гира шена иза аьлла. «فأحببت أن أصغرها إليه». Цундела шен дегӀ ша шех тамаш ца бойтуш, эцу хьоле ваккха лиира шена иза аьлла. Куралле ша шех цхьа иштта сонташ дӀа чу ваьлла иза, Ӏумарса хаза гӀиллакх Ӏамийна. Цо хӀун гойту вайн жима долуш дуьйна берана гӀиллакх Ӏамадар. Эсала, скромность эр ду вай, тавадуӀ, Ӏарбо маттахь аьлча. Жима долуш дуьйна бер и кур ца Ӏамадар. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз баха шен жимачу кӀанте: «ХӀай, يا بني, хӀай сан кӀант, إذا سمعت كلمة من مسلم, цхьана бусулба стагера хьайна дика дош хезча, فاحملها على أحسن ما تجد, уггар хазачу агӀор хьолахь и дош, хазачу агӀор кхеталахь цунах, حتى لا تجد محملا». Уггар дикачу агӀор кхеталахь цунах баха эцу дашах. Кхин вочу агӀор цунна некъ ца лоьхуш. Хьан жимачуьнга деш къамел ду-кх и. Тахана вай мел хьашт ду, вай баккхийнаш хьашт бу иштта эцу хьехаршка. Делахь цара шайн кегий бераш Ӏамош хилира иштта хьехар деш. Цхьаммо цхьаъ аьлчи, сразу цунна неӀанах вон маьӀна кхетий, вониг схьа а даккхий, а бохуша иштта ца лелаша, цо аьлла долчу дашах дика кхета, нийса кхета хьажалахь, дикачу агӀор кхета хьажалахь баха. Иштта хаза гӀиллакхаш Ӏамош хиллера цара вай салафаш. ИбрахӀим ан-НахаӀис боху: «كانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار». Тхуна еттара баха, тоьшалла дарна тӀехь, чӀагӀо ярна тӀехь. Масалан, ахь цхьана хӀуманна тоьшалла дича, хӀокхо дира аьлла. Я, масалан, ахь цхьа чӀагӀо йича, и кхочуш йойтуш, эс тӀехь тухур тхуна тхо кегий долуш. Цундела Ӏамо деза, берашна хаза гӀиллакхаш Ӏамо деза. Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу гӀиллакхаш, бусулба динехь долуш долу гӀиллакхаш Ӏамо деза. Иштта бусулба динна дуьхьал догӀуш доцуш долу гӀиллакхаш Ӏамо деза, шен къомехь лелаш долу. Амма и бусулба динна дуьхьал догӀуш ду-кх, тӀаккха эцу къомо массо а, массара и лелош делахь, массара и лело бахахь а, вай бакъо яц иза. Хьо бакъ долуш, хьо бакъ бусулба валахь. Иштта хӀокху хьадисехь, эцу беран Ӏуналла деш волу стаг, да, нана, цо эцу бере хоттуш хилар, чугӀа хьевелча, Анаси нано Анасе ма-хаттара, хьо хӀунда хьевелира аьлла. Цхьаболу нах цхьа а хӀума хоттуш ца хуьлу, шайн берашна тӀехь Ӏуналла деш ца хуьлу. Уьш арахь левзачи, уьш арахь хьаьнца ваха хезчи, уьш хьаьнца ловзуш бу а ца хьовсу, цунна доттагӀа мила ву а ца хьожу. ИбрахӀимул Хьарбис бо: «أول فساد الصبيان بعضهم من بعض». Берашна уггар уьш хьалха телхаш болу хӀума, уьш вовшах, цаьргара вовшах схьаоьцуш ду цара. Даа ма ду иза. ХӀоранна вайна хаа ма хаьа. Тахана вайн дас-нанас вайна Ӏуналла ца дича, вай хьаьнца доттагӀалла лелош ду? Школехь, масалан, вочу доттагӀца ваха хуьйш, арахь ловзуш вочу доттагӀца ваха хуьйш, цаьргара вонаш хьаоьцу. ТӀаккха хьо чу веача, хьан дена а, нанна а хууш ма дац и ахь хӀун лелийна. Къайлаволий сигаьрка вуш верг хуьлу, кхин дӀа долу харц долу хӀуманаш лелош верг хуьлу. Хьан дений, наний шен бер хӀума ца до моьтту. Ткъа мичара хьаэцна цо иза? Вон болу шен доттагӀашкара хьаэцна. Цундела жима волуш дуьйниг дӀа, да а, нагахь санна дика накъостий, динехь болуш болу нах шена гондахь балахь, кӀант а иштта хир ву. Я шен ден доттагӀий берашца кхоьрур ву иза. Цундела дика накъостий, динехь болуш болу накъостий, доттагӀий цунна кечбахьажа веза да шен беран. Гон цаьрца и хилар даима. Тахана дукхачу наха, субханаллахӀ, тесна дитина хӀума ду иза. И бер бохуш долу хӀума, и бер дуьнен чу даьллачхьана даьлла моьттуш. И бер дуьнен чу а даьлла, доккха жоьпалла ду иза, йоккха ответственность ю иза. Хьоьга АллахӀ Дала хоттур долуш, и бер гӀеран метта хӀотталц, цунах жоьпалле верг хьо ву. Цундела тесна дита мегар дац бер шена луъург лела а деш. Тахана бераш арахь дуьйладелла лелаш хуьлу, цкъа а адам ца кхоччуш а ду хьуна дӀа а доьлхий, вуьгар боьхучу меттехь бераш хуьлу. Церан Ӏуналла деш да-нана ца хуьлу, уьш мичахь ду, царна тӀехь хьожуш. Цхьаболчара бераш вообще чуьра ара ца долий, чохь сецадо. Цхьаъ хиларна кхоьруш бохуш. Ткъа цу чохь цаьрга уьш киношка хьоьжуьйту, уьш дуьхьал эшаршка цаьрга ла а доьгӀуьйту, цу чохь хьакхиъ вонаш хьайна. Чохь сацаде боху маьӀна дац иза бер. Ара а далийта, ловза а ловзайта. Амма делахь а барам, хӀора хӀуманна шен барам, доза а ду-кх. Дика доттагӀий цунна нисбай. Ловзийта арахь. Айхьа царна цхьа агӀо е ловза, царна пайде хир долуш долу ловзарш. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته». Муьлхха а АллахӀ Дала цхьана хӀуманна тӀехӀоьттина волу стаг, и лечу дийнахь, и лехь, وهو غاش لرعيته, шен Ӏуналле кӀел болчу нахана ямарт волуш и лехь, إلا حرم الله عليه الجنة, АллахӀ Дала ялсамане хьарам йийр ма ю цунна. То есть ялсамане чу гӀур ма вац иза. فاجتهدوا يا رعاكم الله في تربية أبنائكم. Къахьега, хӀай АллахӀ шуна Ӏуналла дерг, шайн бераш кхиорехь. واحرصوا على تربيتهم بما ربى به النبي صلى الله عليه وسلم. Къахьега и бераш кхиадарна тӀехь элчано, صلى الله عليه وسلم, уьш кхиа ма-дарра. والسلف الصالح أولادهم. Ва я дика хир болу салаф шайн бераш Ӏама ма-дарра. فإنه لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح أولها. Баккъалла а хӀокху вай уммат чеккхе дика хир ма яц, хӀо уммат хьалхе дика хилийтина долчу хӀумано бен. Имам Малика ма-аллара. واستعينوا بالله تعالى أولا وآخرا في تربيتهم. АллахӀца гӀо лаха хьалхара а, дуьххьара а и бераш кхиорна тӀехь. فإن الأمر شديد, баккъалла а болх дукха чӀогӀа бу шуна. والمسؤولية عظيمة, жоьпалла чӀогӀа доккха ду шуна. وخاصة في هذه الأزمان المتأخرة, къаьсттина хӀокху вай тӀаьхьаеана йолчу заманашкахь. التي قل فيها المعين, гӀонча шегахь кӀезиг волуш волу. واشتدت فيها الغربة, нахана юккъахь чуждость эр ду-кх вай, иза чӀагӀъелла йолу хан ю шуна, заманаш ю. وكثرت فيها وسائل الفساد والإفساد, боьхалле а, харцалле а некъаш даьржина хан ю хӀара. وكثر الدعاة إلى أبواب جهنم, нах жоьжахате кхойкхуш болу нах дукха болу зама ю хӀара. ممن يستنون بغير سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта нах бу-кх баьржинарш, нах жоьжахате чу кхойкхуш, элчан суннат доцуш кхин хӀуманаш леладеш. ويهدون بغير هديه, цунна нийсо Ӏадда а йитина, кхечу хӀумангахь нийсо лоьхуш. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولكن, делахь а, АллахӀ Дала аьлла-кх шен Къуръан чохь, шен жайнахь: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. АллахӀах кхеринчун АллахӀ Дала муьлххачу халонгахь а аравала агӀо йийр ю цунна. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. АллахӀах кхеринчун АллахӀ Дала цунна балхахь аьтто бийр бу цунна. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Баккъалла а тхан некъа тӀехь къахьегнарш, боху АллахӀ Дала, оха уьш ниссанна нисбийр бу нийса новкъа тӀе. وإن الله لمع المحسنين. Баккъалла АллахӀ Дела дика деш волчаьрца ма ву. Къахьегахь, иншааллахӀ, дика бераш кхиор ду. Дика бер кхиадар вай дийцира-кх дӀадахана долчу хьадисашкахь, мел боккха пайда бу иза. Иштта хӀокху хьадисехь, хӀокху хьадисо тӀенисдо вай бере къайлаха долу хӀума дийцар. Иштта и къайлаха долуш долу хӀума лардан цунна Ӏамадар. Ӏабдуллах бин ЖаӀфарс боху: أردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم خلفه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀехьа а хаийна, говра тӀехь хиллехь, цхьана хӀуманна тӀехь хилла иза. Шена тӀехьа хаийра ша, فأسر إلي حديثا, шега къайлаха цхьа хӀума дийцира цо. لا أحدث به أحدا من الناس. Шега цо къайлаха дийцина долу хӀума цхьанна дега дуьйцур ма дац ша, боху. Цундела бер жима долуш динарг Ӏамаде. Цхьа догӀу, цхьа даккхий долу хӀуманаш дуй, цхьа ответственный хӀуманаш цунна къайлаха дийца бохург дац иза. Цхьа кӀезиг долу хӀума хьаоьцуш цунна къайлаха дуьйцуш, цхьаьнгге дӀа ма дийцалахь иза. Иштта лардан дезаш ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьабашка: «Хьажал, хьажал», аьлла, хьадис хьа а даладеш. Цо ца дийцина хьуна, иштта царах тера хила везаш хьуна хьо олуш. Цо дуьйций хьожуш цул тӀаьхьа. Къайлаха долу хӀума. И къайлаха долу хӀума лардан Ӏамош, бер жима долуш дуьйна къахьега деза иза тӀехь. Хаза гӀиллакхаш Ӏамо деза царна. Иштта, ахьа оцу бере, масалан, цхьа де аьлла хӀума хилчи, цо цхьа хӀума нийса ца дича, цо цхьа, масалан, и хьевелча да, цунах мох юхуш, цунна тӀечехаш, и хӀума ма де. Мелхо нийса дан Ӏамаде беран. Анасо боху: «خدمت النبي 10 سنين». Элчан, Ӏалайхиссалам, гӀуллакх деш 10 шарахь Ӏийра ша. «فما قال لي أف ولا لم صنعت ولا ألا صنعت». Элчано, Ӏалайхиссалам, 10 шарахь цхьазза ма ца элира-кх цо. «Уф» аьлла, и дош ма ца элира цо. Цо ца элира-кх, и иштта хӀунда дина ахьа аьлла. Я и хӀунда ца до ахьа аьлла. Аьлла дацара шега Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Анаса боху иштта: Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 шарахь гӀуллакх дира ша. Шега цхьа хӀума де аьлла цо амар дичи, ша и дан хьевелча, я и хӀума ша ца дича цхьа дайича, бер ма дай Анас цу вайна. فلامني. Цкъа а шегара бехк баьккхина ма вацара иза. فإن لامني أحد من أهل بيتي إلا قال. Да, элчан хӀусамера цхьаммо бехк баьккхича а шегара, цо олура: دعوه, Ӏадвита иза, олий. فلو قدر أن يكون كان. Нагахь санна АллахӀа и хила яздина делахь, хир ду иза, олий. СубхьаналлахӀ. Цу тӀехь кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.